Отон ити 13, 16, 25 баһаардар буолбуттара. Ини биһиги эрдэттэн мираламмыт барытын противопожарный окоп диэн оҥорбуппут. Онотон, конечно, ол биһи баҕа курдук буолбатах. Тыал хайа диэки көрөр да баһаар ол диэки барар. Иннинэн бу 13 сэннэ 16 баһаардар аһаралатан хааллылар. Инне хастыты сүүһүнэн гектарды 400 тиийдэр. Инне гынан Ньурбачаан нэһилиэгин уотуһуох хаалларбыта. Уон баҕана төннө умайда. Иннэтэ ол баһаар ааспытын кэннэ именно маастардар киирэн көрөннөр, техника киирэн хөптөн киллэрэммит бэҕэһээ киэһэ Ньурбачаан бөһүөлэгэр то электроэнергияны биэрдибит. Үөдэй нэһилиэгэр буолла билигин миэхэ үс бригада үлэлиһийдэр. Ити итого үһүйбөтүөт киһи бар онно. Биһи былааммытынан буолла хассын эбиэккэ диэри бүтэриэхтээхпит. Хатаннаҕына бу түүннэ холобура хасырдааҥы диэри бүтэр хатыахпыт этэ. Инники буолланан үс уоннаах линия умайыы таххыбыта, ону биһи кыайан онно киирэр кыахпыт суох этэ. Тайахха барта умайа турбута. Инньэ гынан хас да бригадыгы таммын көрдөрөн кыайан киирбэккэ гынан бу арый бөлүүн ити температура түстэ, атмосферная температура. Инньэ гынан возможность баар буолла, киирэммит ол баҕанан биир баҕаны буламмыт уларыттыбыт. Инньэ гынан оттон Бүлүү сүнньүгэр икки улууһу толору уотунан хаачыйдыбыт. Ону таһынан буоллаҕына Оҥхойго бара 35-тээх линия баар, ол онно билигин умайа турар. Данный момент онно киирэр кыахпыт суох билигин. Бу куттала диэн буолла маннык. Ити баһаарбыт буоллаҕына тыал уорда эргийэн кэлэр эбит. Инньэ гынан буола бу 110-наах линиябытын уже үс сиринэн эмиэ быһыта көттө төттөрү-таары. Ити курдук билигин бу үөдэй киэн оҥоруохпут. Инньэ эмиэ төттөрү кэлэр кутталаах. Ити биир баһаар итиннэ биһиэхэ үс линияны умата сылдьар. Эргийэ сылдьар. Инньэ үчүгэйдик мин персоналым үчүгэйдик үлэлиир. А то итиннэ махтаныахпын эрэ Техника хааччыллыытын хайдаҕый? Дьэ техника биһиэтин баар исправнай, итиннэ механизаторнай служба үчүгэйдик үлэлиир. Сөптөөх финансирование бар запчаспытыгар инньэ гынан адьан турар техника диэн билигин эрэскэ суох. Баһаар эрэ мэһэйдээбитэр барытын Оттон сөп ханна баһаар умулунна техника киирэ буолла биэннэ киирэн иһэбит. Сорох сиргэ, конечно, кыайан киирбэппит. Били куталаах, уулаах, ол онно киирдэргэ буолланан временно опора оҥоробут. Хаһан били уол туруор диэри. Оннук, оннук эрэ үлэни оҥоробут.